Jotono sharik ham lukurok phagengke kok sanai jotono sharik ham taising diporo live kemeni sini taku borom gonang David Mura Singh ni sakhamiano samani ke tabugno update sokpaikya je sini borom gonang taku David Mura Singh tabuk bo out of danger sini lukurok ni surima bai tabuk ase kono khatra krei hoito tesrapcha oro kono hospital ni hoite discharge jagana haikeba hospital ni hoite yakar jagana ke ajaga sing Shillong no saimanka bo kaisa chinti prasarok ni tongthai jaga wono haikeba hotelo bathagainai ani CA Rahul nang continue contact khaitongo tabung no bai kok sai pekhe bo arono tongo hospital David ni logiono ei tabuk out of danger te kuno asuk wana thaikri hit ni bagai mane satung tung mani bagai bokrok hoito Delhi himi tongmani bokrok mihim jaka te sanu stroke hai kisa mild stroke khana ka hifana tabu out of danger te kuno asuk wana jagnai krihini bobai kok sawi sing saiman lekha faidi jotono no balaikena hambai maribo ne norni jubasu norni shuri mung tong baina sini takhu David tabu out of danger kai hoito ang borno request khainai te salni sig rest khaidi kise salni sig rest khaiken kaino te kisa sorry jago sokai kenkai sing bonotesha koine nini samung nung start khaimano kai lukurok sungo norok bo thangli omo hai shaw oboshoi jungbo thango suraibari jora jung tunuri rijak jung joto jaga thaino jung chubasu khlai tongo state ni head theke arambo khai jung jim jung financially ro jung joto no chobalai tongo jung simia joto lukurok o hastini lukurok joton chobawi tongo omo haikeno jung thansakai chobalai nango jini bubagra bo chubo harui tongo ei jung asa khayo o tebo besakango himui thangtung jungbo Bihar Uttar Pradesh te West Bengal logo je phusaguyo jungbo obosoi chini leaders rokbo tebo thanglainai ke ajaga tongnan chanani problem ni bagi se jung joto action ekai thangtoya ani bagi jung lukurok to sudu Tripura tongoi chubadi te suridi te je thangnam musungnai rok jung thangai chubawi mano ke abono tabuk sudurate update abono David sini borom gonang bo tabuk kaham krungno motamuti sharik dike bini discharge man tango hospital ne hote bo yakar jagan ga amsungno jung short life kherike ga kebno asuk jung omo je jungno je sunghornai rokno joto lukurokno jomon sanano jungo tag asuk wana jangnai krikhe kwbangma borok phone khai singhoro tag bahingka tabuk bahingka hini geta no live ni bising theke obono update ani CA Rahul bai kok salai tabuk jorti kahamno te kuno wana jangnai kri ang continuous ani CA Rahul no ajaga logi to ni to niyo bini official samung tongfano ang saka nung to cheraiko tabuk thangmanko gai thang ni bo dofani samung khalanyam sungamabai bini office yakari fan bonoro horjak কোনো problem kri chini dofani bagi sung samung khalajana ke Rahul bai ang continue touch tongnai te man khangkai je কোনো problem kai ke update lainai joton logi tongdi suriri chini dofa daktino yok samani manto hambai